antum wa dzalika 'ala Allahi yasir. Krana kesombongane tiyang kafir akhire ketutup atine saking hidayah Allah, dikandani diturunno rasul membawa penerangan dengan hujah sing gamblang tentang iman, malah kalawi ngomongi faqalu abasharun yahdunana, lu sing diutus nang aku menungso ta. Terlebih kemudian mereka fakafaru wa tawallau, kufur dan mereka tidak mau beriman. Terus ayat wonten mriki za'ama nyipta sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kufur kabeh sapa alladzin alla yub'asu yento ora padha den tangekake sapa alladzin mukhaffafatun utawi an iku an mukhaffafah, jadi saking an sakila nggih punika anna sing bermakna taukid niku. Wa ismu lan utawi isime anna iku mahdhufun den buang ai annahum tegese lafat annahum. Jadi gampangane asale cara dipun napa takdirna niku annahum layyub'atsu. Orang-orang kafir itu berpendapat, punya pikiran, ya wis mereka iku pokoke urip saiki dienak-enakno. Karena mereka berpikiran nanti tidak akan dimintai tanggung jawab di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau ya bedanya kali tiang iman, wong iman itu nggak ada pager secara logika, karena dia berpikir lo le aku ngelakoni macem-macem, lo le aku ngelakoni sing gak bener, lo le aku ngelakoni sing gak cocok karo syariat Allah. Bagaimana ketika nanti saya harus mempertanggungjawabkan di hadapan Allah? Karena bagaimanapun wa ilaihil masir, kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga wong iman niku enten reme ya. Lah tiang-tiang kafir niku mboten wonten. Dipikir urip iki saiki niku. Akhire ya apa carane urip pokoknya mereka senang seperti yang mereka upayakan, kadang tidak tahu apakah itu merugikan orang lain, apakah itu menyakitkan orang lain. Yang penting dia merasa dirinya bisa sukses, bisa nyaman, niku keranten mereka tidak tahu kalau nanti akan dimintai pertanggungjawaban jawab oleh Allah, dan mereka tidak yakin dengan itu. Niki mriki tegas dinyatakan kul ngucapo sira Muhammad bala ora warabbi demi pangeran ingsun latub atuna yektine bakal den tangekake sira kabeh summalatuna tumuli bakal den pertelakake sira kabeh bima kelawan barang amil tum kang nglakoni sira kabeh ing ma. Nanti pasti kalian akan dibangunkan, kemudian akan diperlihatkan iki lho sing wis kon lakoni, ini lho perbuatanmu, minangka dimintai pertanggungjawaban jawab wonten ngersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila kanggone wong iman sing kemudian mereka mengembangkan imannya itu dengan amalia sholihah, sing sering wonten Quran disebut alladzina amanu wa amilus sholihat, niku bejo kemayangan ya, untung sangat ketika ditampakkan amalnya, ketika ditampakkan kebaikannya, mereka bersyukur dan bersyukur karena ditakdir kali Allah saged ngamal hasanah yang akhirnya dengan balutan rahmat Allah mereka berbahagia di sisi Allah, di surga Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin wonten isor disebutaken wonten ayat-ayat berikutnya ya. Sawali tiang-tiang kafir karena mereka menganggap tidak ada, ketika itu semuanya disuguhkan di hadapan mereka, yang ada hanyalah penyesalan. Waduh, aku biyen kok nglakoni kaya ngono. Ditakoni
kali malaikat, "Lu apakah tidak diturunkan kepada kalian rasul?" Sudah. Tapi dulu kami tidak mengimani apa yang disampaikan oleh para rasul. Yang ada hanyalah penyesalan yang tidak ada akhirnya. Nah niki kula kali panjenengan khususi para santri iki kudu paham temenan bahwa jangan pernah berpikir apa yang kau lakukan nalikane awakmu ngaji mondok koyok ngeten iki sia-sia. Tidak ada catatannya. Nilai apapun sekecil kebaikan awakmu gelem mondok ngaji pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kon gelem berjuang golek ilmu, golek ridhone Allah, meneng di pondok, wis sekuat tenaga kamu perjuangkan untuk mempelajari ilmu Allah. Jangan itu semuanya kau anggap sia-sia. Yakinlah itu semuanya niati mencari ridho Allah. Allah pasti akan membalas bahkan lebih baik dari apa yang kita lakukan. Faham tuh? Ayo niki dirasakan. Cek mondok niku seneng, cek mondok niku bahagia, cek mondok niku optimis karena Anda tidak ada dalam kesia-siaan, tapi Anda adalah dalam petunjuk Allah, dalam koridor di mana kalian menjadi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika utai mengkono ba'tsu sing mereka menganggap itu hal yang tidak mungkin. Nggih wonten surat Yasin niku diceritakan. Iku wis belum wis ajur kabeh ngene kok ate urip piye to Muhammad. Karena mereka hanya berlogika dengan pikirannya. Bagi Allah tidak ada yang sulit. Allah menjadikan dari yang tidak ada itu bisa. Allah jadikan dari debu bisa. Allah jadikan dari sperma bisa. Sekarang sudah ada tulang-tulang bekas manusia yang di situ sudah ada bekasnya, gampangan ini ngoten. Allah menjadikan coro akal ya lebih mudah. Tapi bahasa tauhid kita bukan ada lebih mudah ndak. Semuanya bagi Allah itu adalah mudah. Innallaha ala kulli syai'in qadir wa idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Iki dieling-eling saestu. Mila wonten mriki tegas disampaikan wadzalika utai mengkono-mengkono ba'tsu alias nguripno wong-wong kafir niku wau dan dimintai pertanggungan jawab atas amalnya niku adalah hal yang mudah. Wadzalika utai mengkono-mengkono ba'tsu Allah menggone Gusti Allah iku yasirun barang kang gampang. Fa'aminu billahi wa rasuli wan nuril alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Fa aminu moko padha imano sira kabeh billahi maring Allah wa rasulihi lan maring utusane Allah wan nuri lan maring Al-Qur'an. Al-Qur'ani tegese Al-Qur'an. Nur di sini maksudnya Al-Qur'an, cahaya yang membawa penerangan kepada orang supaya hidup di dalam tatanan tuntunan Allah. Iku adalah Al-Qur'an. Kados wonten napa suratul Baqarah nggih dzalikal kitabul la raiba fi hudzal lil muttaqin. Niku pembimbingnya itu adalah Al-Qur'an untuk orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila wonten mriki didhawuhaken fa aminu maka padha iman sira kabeh billahi maring Gusti Allah wa rasuli lan utusane Allah wan nuri lan Al-Qur'an. Al-Qur'an tegese Al-Qur'an alladzi anzalna kang wis nurunake ingsun ing Qur'an wallahu ta'ala Gusti Allah bima kelawan barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh ing ma iku khabirun zat kang waspada. Allah tahu persis. Coba ya, mestinya tiga ini kan normalnya ya. Normali wong ku ini. Lek wong niku wau pinaringan hidayah.
coba berpikir logis. Dia pasti iman pada zat yang menciptakan dirinya. Karena orang itu secara waras akan punya keyakinan tidak mungkin dia itu moro-moro ono. Fahimtum? Paham dong mboten? Lah sing nganakno awake dhewe iso ono niku adalah Gusti Allah. Zat sing maha sempurna nggih punika Allah Subhanahu wa taala. Pun kemudian kemarin disampaikan di dalam menata keimanan sing tepak niku butuh sebuah penjelasan. Allah kanthi welase nurunaken para rasul untuk mengajarkan mereka bagaimana sih iman yang betul itu, sehingga kita dididik bertauhid dengan benar kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah dari ajaran para rasul Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau kagem kula kali panjenengan adalah dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila diceritakan nalikane Kanjeng Nabi kumpul kali sahabat, moro enten teka wong niku moro takon dumateng Kanjeng Nabi, "Mawal Islam ya Muhammad?" Islam itu apa Muhammad? Kemudian dijelaskan oleh Rasulullah. Ternyata yang datang itu adalah malaikat Jibril. Niku suatu contoh. Artinya apa? Cara iman kula kalih panjenengan dumateng Allah niki ditata lewat para rasul niku. Kemudian tatanan dan tuntunan dari para rasul ini, tatanan dan tuntunan yang diturunkan untuk kita, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diajarkan kali Allah, diturunkan kepada Rasulullah sing rupane nggih punika Al-Qur'an. Mila Quran ini menjadi sebuah konsep hidup dan kehidupan kita. Ila yaumil kiamah, besok umat Kanjeng Nabi Muhammad itu cekelane Quran. Kula kali panjenengan menjadi mudah, imane ketata, cara imane bener, cara uripe rambu-rambune iki oleh iki gak oleh jelas kabeh. Nggih punika melalui ajaran Allah yang dibawa oleh Kanjeng Nabi nggih punika sing wonten Al-Qur'an. Faham? Lah wonten mriki disebut telu ya, imanaka nang Gusti Allah, imanaka nang Rasule Gusti Allah, imanaka nang nur yaiku Al-Qur'an. Lah tiga-tiganya inilah orang kafir menolak semuanya. Saat itu ketika mereka diturunkan Nabi Muhammad, mereka justru memusuhi Nabi Muhammad. Ketika disampaikan mereka ajaran Al-Quran, mereka malah mentertawakan bahwa ajaran Al-Quran ini dianggap tipu muslihatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wis gak iman nang Allah, gak iman nang Rasulullah, gak iman nang Al-Quran. Artinya apa? Mereka dalam hidup ini tidak punya pegangan yang jelas. Faham? Nang pangerannya gak percaya, terus bagaimana dia bisa hidup tanpa dia merasa sebagai makhluknya zat yang menciptakan dia? Sehingga orang seperti ini menjadi berat, menjadi nopo sing dilakoni itu menjadi suatu hal yang menghantam pada dirinya sendiri, karena tidak ada sandaran yang kuat. Ini bedanya dengan orang iman. Kalau kali panjenengan punya sandaran kuat, kita punya Allah, kita yakin kekuatan itu ada pada Allah, kita makhluknya Allah, kita lakukan segala upaya sesuai kekuatan kita. Ketika kita tidak mampu melakukannya, kita minta pertolongan pada zat yang maha sempurna, yaitu Allah. Ini yang tidak dimiliki mereka. Faham? Paham napa mboten? Mila nalikane wong iman niku imane kaya ngoten. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wong iman situk niku, wong kafir 1000 niku wedi ya. Karena wong iman iki luar biasa. Ya, malah dilukiskan ketika pasukan-pasukan muslim itu konfrontasi dengan orang-orang kafirin.
Orang kafir itu heran melihat orang Islam itu kalau malam mereka kuat melek, mereka mujahadah, mereka tahajud. Kalau siang mereka berperan seperti macan-macan yang kelaparan. Tidak ada takutnya. Ya karena apa? Karena orang-orang iman pikirannya cuma seperti itu. Ya kaya mbak-mbak kula kali sampean sedaya niku nalikane biyen mungsuh kali wong kafir, nalikane mungsuh kali londo. Bingung londo ya opo gak duwe wedi nih. Arek-arek kaya ngoten niku kadung metu nggawa bambu runcing mek nggawa sarung tok wis budal ae perang. Nggih napa mboten? Lha sampeyan niku paham napa mboten? Nggawa watu, nggawa tulup budal. Karena pikiran mek ngono tok, wis aku iki pokoke wis gak gelem aku lek diicak-icak wong kafir. Aku njaluk tulung nang Gusti. Kekuatannya seperti itu kenapa bisa muncul? Karena psikologi yang sehat. Menungso sehat, menungso nyaman, menungso aman, lede iso menungsono awake dhewe sebagai manusia. Dia itu manusia ciptanya Allah. Dia melakukan apa-apa kalau dia bersandar pada aturan Allah, ketika dia merasa ada yang melindungi yaitu Allah, dia akan hidup itu melakukan apa-apa dengan bahagia, dengan nyaman. Fahimtum? Ini lho Cak. Kaya ngoten niku. Mila wau kula terusaken kok iso kaya ngono setelah diteliti ya karena kekuatan iman orang-orang di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti itulah. Iku muga-muga sampai saiki enten kula kali panjenengan bu persentasenya berapa, sing penting cara iman sing bener itu tetap membara di hati kita. Amin ya. Karena lek mboten wong Islam malah gak disegani. Napa saiki bahasa ya lah wong Islam bisa dibeli karena sudah hitung-hitungannya materialistis semuanya. Malah akhirnya kewibawaan para santri, kewibawaan kita tercabut karena dianggap alah sepodo ae. Nah ini yang harus kita nopo pertahankan. Koyoke podo ya, podo mangane. Koyoke podo butuh donyane. Tapi beda. Kenapa? Yang kita miliki sing donya nopo sing bondo itu adalah untuk sarana kita mendekat pada Allah, dan itu tidak pernah ada di hati kita. Maka dunia ini kita pakai jembatan untuk mendekat kepada Allah, dikuasai tapi tidak dicintai. Faham dong? Mila wong santri wong Islam itu gampang nalikane duit dan sebagainya, dia tidak akan neko-neko untuk yang haram, dia gunakan untuk yang baik, mungkin membantu orang, sedekah, zakat, untuk ibadah, haji dan sebagainya. Manfaatnya jelas. Tapi ketika orang itu sudah mindsetnya berubah, dunia itu dicintai, maka dia disiksa oleh dunia itu sendiri. Faham tum? Tiga zakat iman, tiga sedekah eman, tiga apa-apa eman, ngeletek maru ditinggal kabeh, sadurunge mati diketokno karo malaikat iku lho nggenmu. Kait ngomong wingi niku. Rabbi laula akhartadi ila ajalin qarib la asaddaqa wa akum minas solihin. Jadi malaikat kaseb. Duh Gusti menawi jenengan kersakaken kula nyuwun waktu sekedap Gusti, kula damel sedekah saking donya kula. Wa aku minas solin kula badhe dados tiyang ingkang soleh. Ini wae jare malaikat kaseb. Gak iso Cak, wis entek. Wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna wa la yastaqdimun. Bila wonten mriki dielingaken iki ngilingno tiang-tiang sing lali nang Allah, cek balik nang dalan sing bener. Lek kanggo kula kali panjenengan suwi-suwi latihan jenengan kali kula membina iman ini semakin teguh, kuat, berdaya di dalam menata diri, dalam hidup penuh berdedikasi dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, melok Allah, melok ajaran Rasulullah, melok bimbingan kitab Allah nggih punika Al-Qur'an. Wallahu ta'ala Gusti Allah bima kelawan barang tak maluna kang padha nglakoni sira kabeh iku khabirun dat kang waspada.
Mugi-mugi manfaat, nambahi semangat ibadah ngaji pados ridhone Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah.